Wow. Hey. These are the people that kill before we stage. Na wow. On the day, on the day. Nigerian army. Not in a battlefront, but right at home, which was not a battlefront, in the hands of brothers and sisters. It's a painful thing. But I do not want to accept that they were killed by my people. Nobody knows who killed them yet. And that's why the president has ordered that a thorough investigation should be made. To start pointing fingers at some people and say your people killed, I don't think it's fair at this moment. So that's what I'd say. So, I mean, hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Well, welcome to this Facebook page and YouTube channel. Guys, don come back here. I tell una say things dey go matter dey play for Nigeria. And then to come on a doorstep when I said the things dey unfold. Without wasting much of una time, I want we discuss more about wetin dey go on right now for Delta State. No be small thing o. When I see wetin we dey talk for this place, we dey tell Nigerian soldiers say make dem calm down. Now, wetin dey happen now? Nigerian soldiers don open fire, don dey give innocent people RIP. Una go see the write-up wey I put for up there. 50 people, they don give 50 people RIP, and a lot of people don run comot for the community. Like, wetin dey happen now? No, wetin dey happen? People wey do this thing, we never know them, we never see them. Una go Delta State now, begin dey give people RIP. Wetin dey sup? Huh? If na so una dey do for northern part of Nigeria now, we go still dey hear. Wetin una dey do for Delta State now, una no dey do am for northern part of Nigeria o. Una no dey do am for that side. But if una just see for this our side, south side, this side, oh, no try am o. Una go just begin just dey give people RIP anyhow just because say wetin dey happen. Huh? Now, innocent citizens now, dem dey run for their life just because of say some set of people do wetin dem no suppose do for the country. See, we condemn wetin dem do. Yeah, we condemn am. Giving 16 soldiers RIP, that's bad, you know. But at least una get brain now. Una go sit down think now. Una go sit down think. Bola Ahmed Tinubu just tell una go ahead, do wetin una wan do. Then una just begin dey give people RIP anyhow. Now go street of Delta State, see wetin dem dey do for that place. Huh? See wetin dem dey do. Dem dey give innocent citizens wey no know one, no two. Dem dey give them RIP. Say wetin dey happen? Huh? If na so una dey do am now, okay, say okay. Wetin dey go on for northern part of Nigeria now? As some soldiers wey all these Boko Haram bandits dey give RIP, una dey go their houses, dey do wetin una dey do for Delta State now. We go see say, okay, maybe na so Nigerian soldier be. But with wetin we dey see now, this one na bias, no be small. Una this sign of hatred. Now una still dey do wetin una dey do so. We condemn the RIP of those soldiers, but the one una come dey do am so, eh? Huh? People wey just dey their house, wey no get one, they no know one, no two for this case. Just dey their own now. Una just carry the anger dey put for their body. Wetin dey happen now? Make una take am easy, Nigerian soldiers. They go tell una now, make una go fight Boko Haram. Una no go see am take fight Boko Haram. Go fight bandits. Una no go see am take fight bandits. Eh? Boko Haram dey give RIP every day. No be here we dey, we see dem say na so Boko Haram abi bandits give una jet. Boom. How many soldiers be RIP? How many una don deploy go give them for that northern part of Nigeria? How many una don ransack their village, say, oh, na here they dey stay, na Kaduna this thing for happen, the full Kaduna, oya, una begin dey ransack them. How many una don do like that? Una just see us finish, just begin just dey deploy and employ, deploy and employ, just dey say dem dey go, make dem go dey, like, dey destroy that Delta State. Wetin dey happen? To start with, if you look the whole issue now, dem come and una come do peace for them. Una carry dey give other people uniform. Okay, now dem dey talk say the way the story be now, dem never know the real people wey cause this whole issue. Wetin dem suppose do now? Dem suppose calm down, say, okay, make una do thorough search. Look for these people. Search for them well. No be the one that will carry una anger dey put am on the innocent citizens wey no know one, no two. Small small children, mama, papa, old old mama, old old papa. Na dem cause the problem. Na dem do wetin dem do na soldiers. Una dey give innocent people RIP. Wetin dey sup now? The kind of war una wan create for that Nigeria, I no understand am o. The kind of war una wan create for Nigeria now, me I no understand am o. Shu. Wetin dey happen now? Wetin dey happen? Una take am easy o. Oh. It's getting too much now, eh? We try to make this whole thing okay, make it calm down, make people, oh, what those guys do, it was wrong. But taking it to this extent, like, bro, it's crazy, man. Wetin dey happen? Una go go Igbo land. These two places now una dey do. Delta State and Igbo land. These two places, the one that dey fall on these states, no be small thing. Delta State, Southeast. The one that dey fall on this state, eh? And in short, na wetin be say yes, me say me I no understand am. Wetin dey happen? Any small thing just come outside say okay, now they go just open, begin dey open fire, dey do wetin be say yes, e no right for the state. Wetin dey happen? Make una find the people wey do this thing. Stop giving innocent people RIP. It's not nice. Search for it. Search for those people. Why they call am special force? Huh? Why they call am special force? Search for these people. Una don go war before. Una don know wetin dey sup. Una know say yes, una dey get a lot of enemies. Then una go dey put am for innocent citizens body. These people wey una dey give RIP now, these are Nigerians. These people are Nigerians who no even know wetin happen to una. Innocent citizens. The day wey this thing happen, many no dey house, many of them go work, many of them dey, like, who just dey come for travel, dey come for travel, you come meet this kind of nonsense wey una dey do. Wetin dey happen now, this Nigerian soldier? Make una take am easy now. Which kind war una wan cause for Nigeria so? Na innocent citizens body now una wan put una anger. Una no get Boko Haram una go meet. Una no get bandits make una go fight. How many bandits don give una people RIP? No be here we dey, we dey hear say about how many soldiers don go down wey bandits give RIP. Why una no go northern part of Nigeria go shut am down? Why una no ransack the full north? Na south south una for dey get power. Na this side una for dey get power. Na here una energy dey. Na here una for dey show una talent, say oh, una sabi. Because say the youth for this side, all of them, bro, they just dey say okay, make dem dey their dey. Una go just use that up finish oya, become the ransack of those people. Wetin dey happen? Make una take am easy na shu. It's wrong. What they did is wrong. But wetin dem dey do to that state now, I don't like it for real. I don't like it. It's getting out of hand. Feel for those innocent people wey no get hand, wey dem no get hand for wetin happen. Make una feel for those people. It's too much now. Bola Ahmed Tinubu give una the audacity to do wetin una wan do. Then una just open wings. Una no go think with una head. Una no go think. That is to tell you, we are not one Nigeria. With all these memes wey dey happen so, because if we be one Nigeria, these guys go say, okay, make we sit down, reason this matter well. Many of them wey dey this soldier so, many of them are Fulanis. Many of them are Fulanis. Once they give their order, oh yeah, you see them begin carry out on, see, wait, begin dey give innocent people RIP. Now see this picture wey dey up here now. Eh? Put am o. No, you know say if you put them, they will fly. Just use your Wetin dey happen? Which kind nonsense be all this one? Na Nigerian soldier, una behave now. Na citizens body una for dey get power. Wetin your one come see inside? Wetin old man do? Wetin old woman do? Wetin babies dem do? Wetin dem cause? Wetin the community got to do? You know, like, why burning of their properties? No, why burning of their properties? This thing is getting out of hand now. The kind of war una wan unleash on that country now, me I no understand. We get real problem for the country. Make una carry una energy go face bandits, Boko Haram wey dey cause big problem for the country. Boko Haram dey there, bandits dey there. Almost 400 people na dem don kidnap now. How many una don fit rescue? How many una don rescue? I play una video yesterday. Terrorists come outside dey threaten which Zamfara governor. Say if you no do, they go come catch am. How many una don fit go ransack the village? Una say make una bring those people out. Those people dey give una, they give a lot. That's why we no get soldier for the country again. They will give the real soldiers RIP. They will come put bandits, Boko Haram, Fulani herdsmen, use them turn soldier for the country. The real soldier don be RIP finish. Fulani soldiers, Boko Haram, bandit soldiers now we get for the country. Una no fit go attack those people wey be say yes, they cause the real problem for the country. No, the day wey Boko Haram give RIP to more than 30, 50 something soldier, why they no go run? Deploy. Why they no deploy go northern part of Nigeria? Make una begin dey destroy them. They give RIP to their mama and their papa. Huh? Why? Why dem no do am like that? Those say wey the one wey dem go tell us, you know, we don't know them. We cannot deploy our boys to go and be giving innocent people RIP. The one wey dey happen for Delta State now, una know them. The one wey dey happen for Delta State now, my own state now, una know them. Una dey give them RIP. Huh? Wetin dey happen? Una no know these people. Dem not ambush. Okay, we condemn wetin dem do. We condemn am. Everybody condemn am. But that no warrant una to give innocent people RIP. Dem look for the people. Like, search for those people who did this atrocity. Search for those people. Make dem pay for their crime. No be innocent people. No be innocent people wey be say yes, they suffer, they do their thing. Una dey, like, Nigeria soldier, una no get sense. Una dey wako for head. Wetin be una problem, for Christ sake? Na him fool them. If the fight start, I believe say many of una go run o. Forget that thing o. If the fight, say the fight restart, many of una go run. Una no dey use una head. Useless truth. Okay? If the fight restart, forget. Many of boys, see, boys dey wey sabi matter o. Many of, see, na so go be around. As una dey go down, a lot go still go down. Make una get am clear. Wetin be una problem now? Una no dey use sense or something. Dem just send una message. Wo, oya. Because dem tell una say, oh, soldiers. So, which kind nonsense soldiers una be when una no dey respect una self? No dey respect una, but una no dey respect una self. Wetin dey worry una self? Boko Haram go kill una. Huh? Boko Haram dey one side, bandit dey one side, Fulani herdsmen dey one side. Una no fit go ransack those people wey dey give una RIP every blessed day. Eh? Before this one happen, before dem say dem give 16 soldiers RIP so for Delta State, una know how many soldiers don go down for northern part of Nigeria? Recently here, before this one happen, every blessed day soldiers dey go down. Every blessed day, you go hear for Zamfara, you go hear for Kano, you go hear for Kogi. How many dem don send make dem go ransack those villages say na there the Boko Haram dem dey stay? Wetin dem go want to do, say, we don't want to do anything. Then, you know, we cannot attack those people. We have citizens, you know. Na wetin dem dey talk? Okay, now e don happen for Delta State now. Una no reason am like that. Una say dem dey, na dem, dem. Na all of them. Oh, una got to give innocent soul RIP. So una behave o. Una behave o. Men dey vex o. Una behave o. This na nonsense. Una behave o. Men dey vex o. Forget say maybe everybody go deploy out, eh? Na be the one una do so. Na ambush dem, na una don dey cry. Then una go know say una no sabi anything, eh? Una go know say una no sabi anything, eh? Na small ambush dem knack una now, una dey cry. See, dem go mount una, eh? Dem go mount guard for una body, una go hear words, eh? As dem tell una like this now, eh? Una take am, eh? Una no let am escalate pass like this, eh? As e be like this one, make e just end like this. Make e no pass like this. Because me myself now, me don dey vex, eh? Enough. Because my brother and my sister now dey give RIP for mistake now. Enough of it. We condemn wetin dem do. Yes, we condemn am. But giving innocent people RIP, no, we're not going to take it. Go and look for the people and give them RIP. We're not going to take it. The people wey do this thing, una go search for them. Una go search for them and leave the innocent citizens alone. Enough is enough. If e pass like this, eh, see, we go tell boys make dem come outside, eh. Na small match dem match for una now, una no dey cry now, eh. Dem go match for una, eh. Bandit no know anything o, we dey tell una, bandit no know anything. Boko Haram no know anything, eh. We go match for una, eh. Una go